Rey tap tammei khou Kaipouc Ravguangc ta khangai mana daina thuankumei ndauh de re. Na kaneimei khou zaucna bammei, kingna bammei guay, viewers kaguay ta ni Khrista zanc khou ruina thuanc riu e. Na kathumhmei khou, asei mi tuang channel khou, Ravguangc tuang chamgaymei kathay nchamh dat khang, kaganv kadaw samei tiiloumei khang ta ni aniu rui sw swmei Pastor ta ni kanganv mana daina thuankumei kaluai dana ndauh the. Na sei mi guayna khou Ravguangc tuang latkaeng gaymei kathay nchamh dat nimei ruina, aniu Christianmei akhat ruina zauc zang nuh dai, zang nuh mak dai twmei tuang topic khou mi guayna ta ai sharing swlou ni pi tuang the. Na mi tuang topic sei sharing swlou nimei tuang reason hei thu aniu e, asei aniu tuang society khou, aniu tuang churches khou, Bible khou zauc hei zang nuh de, zang nuh mak ge twna mpeyna sa bammei debate sw bammei ni nai bam tuang the. Bible khou zauc zang riu twna direct quote sw bammei di, swlou mak ki zauc zang ba riu twna salou tuang na di ki, twmei khou mpeyna sana, aniu guay tuang society khou hei zauc hei pang zang zang bammei ni mpeyna nai bam tuang e. Guay chum de, Bible khou hei direct hei zauc zang riu twmei tuang absolute direct command swna tuang Bible khou mak ge twmei aniu thanna thay themei ki thu. Kummei tiki aniu thaylou khang Bible khou direct salou mak ge tw bammei na, tabui tuang Bible khou, Bible khou tabui tuang reason nai twna samei tei salou makmei. Khatni Bible khou salou mak khou se, direct salou mak khou se Bible ruina zauc zangmei tei encourage sw dai. Namei ki thei zauc zangmei tei Bible ruina against sw bo, warn sw bo mei tei asei aniu thay khang kage nai pi tuang the. Kummei zaeng khou ta asei mi guayna khou thaylou nimei Bible khou direct quote hei mak bam khwan sini, sei mi guayna ta kathay nchamh nimei na aniu Christianmei akhat swmei ruina thu zauc hei zang nuh mak ge, zang lak ni re twmei tuang topic khou na, mi tuang topic khou tei sei aniu Christianmei akhat swmei thu zauc hei zang nuh mak ge, zang lak ni re twmei khou na ai mi guayna khou five points na ai sei mi guayna khou kumna ai share swlou ni pi tuang the. Thei kummei tiki aniu mi tuang point kalam pangu tei aniu kathay nchamh mak pi hu khou, aniu reymei khou, aniu kathaylou khang, aniu thaylou khang, tabui zaeng khou ruina Bible khou direct absolute command hei zauc zang nuh mak ge twmei, tabui zaeng khou ruina direct absolute command hei salou mak tuang cho twmei tuang reason kalam tei asei aniu reymei khou aniu kathay rey khou, reymei khou zauc hei medicinal purpose khang sinswmei zaeng khou ruina salou mak tuang e twmei tuang aniu reymei thaylou khou kalam thu, taw aniu modern kaganv khou pu hei available swmei kumna mi tuang ancient kaganv tei available sw mak ge. Kum tibi zaeng khou ruina wine zauc twna samei hei pu khang kumna sinswmei, sinsw e kummei zaeng khou rui Bible khou hei pu swna sinsw pui zaeng khou rui direct hei zauc zang nuh mak ge twna mi hei Bible khou hei sa nuh makmei tuang reason rui the twmei na aniu thaylou khou, na mi tuang evidence tei aniu guay thaylou khang First Timothy chapter 5 verse 23 khou tei than the twna phang e. Timothy hei kamei hei kabum tuang problem hei, sickness hei nai pui zaeng khou ruina nang duina zang mana zauc hei katina zang o twna Apostle Paul ruina saloumei tei mi khou tei aniu than the twna mi tuang ancient kaganv khou hei zauc hei pu tuang purpose hei kumna sinsw e. Kum tibi zaeng khou rui zauc hei zang nuh mak ge twna Bible khou direct command sw nuh makmei tuang nai pui zaeng khou rui the twmei kumna mi guayna khou salou pi tuang the. Kaneimei khou word katuang latkaeng sinswmei zauc twna wine twna samei tuang Hebrew, Greek tuang word khou tei ruina Bible khou hei zang nuh mak ge twna thingna direct command sw nuh makmei tuang reason nai. Mi khou tabui cho tw the aniu guay Hebrew khou thu aniu zauc tei Hebrew khou word mpeyna ni nai de, kalam bai baina ni sana bam e. Yayin twna Hebrew khou common swna sinswmei hei fermented grape juice ni sa e. Yayin twna rapna baihmei hei unfermented ta fresh grape juice ta ni sa damei tuang word hei na Hebrew khou ni zauc bui ganv khou mpeyna bai baihmei ni sana bam e. Tiro sa e, sikar sa e, kemar sa e, ases twna sa e. Five Hebrew khou hei zauc wine twna samei the. Na kummei tiki Greek khou hei zauc da pi kan khou hei generic term khou sinswna Greek khou hei oinos twna sa e. Mi tuang oinos hei fermented ta ni unfermented ta ni. Mi khou tabui cho thei zauc, mi tuang drakha dui, drakha thai hata dunloumei ta ni, dunlou makmei ta ni Greekmei tuang khou hei oinos twna sa khwan e. Kum tabui zaeng khou ruina fresh grape juice ta ni khatni dunloumei ta ni fermented or unfermented ta ni oinos zauc twna sa pui zaeng khou ruina mi hei sinsw, Bible khou direct hei command sw mak tuang e twmei aniu thaylou khou kalam thu oinos zauc twmei samei tei oinos, Greek khou mi tuang oinos zauc hei zang nuh mak ge twna Bible khou command swlou e tei thu fresh grape juice ni zang du nuh tuang the na. Khrista ta lwmloumei guay, mi tuang grape juice hei aniu drakha dui rui na asei aniu guay Lord Supper swna sinna bammei tuang guay aniu sin tu nuh rammei the na. Mi tuang reason hei, word hei, mi tuang phrase tini, dunloumei, fermented tini, oinos zauh twna sa pui zaeng khou na Bible khou hei direct command hei sw nuh mak tuang e twmei tu reason hei kumna mei guayna khou reymei khou kumna san thalou ni pi tuang the. Tau thu aniu main topic hei kumna aniu guay point hei kumna aniu sa kan di khou, aniu kathai kacham kai kan di khou. Tabui zaeng aniu Christian mei khat hei zauh zang nuh mak ge tuang cho tw e the. Ana aniu reymei khou aniu thaylou khang Bible rui na zauh zangmei ta nuh mak ge, zauh zangmei ta Bible rui na warns away against way. Kumna aniu reymei khou mi thaylou khou Bible passage mpeyna nai, Proverbs chapter 20 verse 1 khou, Isaiah khou mpeyna mi scripture khou hei, Proverbs khou na si mpeyna mi hei kasin e sina zauh zangmei tei nuh makmei, zauh zangmei lungcsimei, zauh zangmei ta agay agimei, zauh zangmei ta kaihanglu mpeyna kalam mpeyna nai tei mi guay tei ai sa mana aniu Christian mei guay particular swna lwmloumei guay ta Bible rui na encourage loumei, akumhmei tuang lulung khou lung khang tabui tuang Bible khou salou bo twmei tuang Ephesians chapter 5 verse 18 khou twna ai kumna mei guayna khou kumna salou ni pi tuang the. Bible khou nthan tiatna salou Ephesians, aniu Christian mei Khrista khou lwmloumei guay napzauh baanv tu zang baanv aniu lungmei ta sw ri khou tiki bumaengh padikna lungc o twna sa. Mi phaan tei bumaengh, Ravguangc tuang bumaengh padikna lungc o twna salou e. Hei zaeng khou na Bible khou aniu Christian mei guay ta zauh zang khang encourage lou mak ge. Mi phaan tei Ravguangc bumaengh aniu ta padikna lungc o twna Bible khou nthanna saloumei tuang nai pui zaeng khou aniu guay Christian mei akhat swmei aniu zauh zang mak ge twmei tuang reymei tuang reason khou kumna kalam hei salou ni pi tuang the. Kaneimei da khou rui na aniu Christian mei thu karanv panty khou lungmei ram mak khe, sei thu kathan panty khou lungmei, lungmei zaeng khou rui na aniu Christian mei khat thu zauh zang nuh mak ge, zang mak ni ge twna mei guayna khou salou ni pi tuang the. First Peter 4 chapter 3 khou than thiatna phang e. Khrista khou lwmloumei guay tei hei asei thu nungmei guay kathan panty khou lungmei tuang Christian mei, Khrista khou lwmloumei nunc the. Nangniw karanv panty khou Gentile mei guay kumna na napzauh tu lana zang lana lungcma lungcmau lana bammei tei nangniw talou kan the, lungclou kan the, tulou kan the, luai the tiki asei thu nangniw kathan panty khou di the. Mi tuang lulung ta nangniw lungcna kharam khe twna First Peter chapter 4 verse 3 ta than thiat thena aniu guay mi tuang kabau phang e. Heina ram mana Second Corinthians chapter 5 verse 17 ta Apostle Paul rui na lwmloumei Corinthianmei guay khou tei ni salou e. Zauclo, kathan hei guang the. Karanv panty ta kan the, sei thu kathan panty guang the. Khrista khou thow puni, Khrista khou bammei tei karanv panty ram khe, kathan panty di the twna, na than thiat thena kumna mi khou tei kumna saloumei. Hei zaeng khou rui asei aniu Christian mei guay thu zauh twmei aniu guay zang lak ni nai, zang nuh mak ge twmei tuang the. Na kathumhmei tuang kalam reason hei dat khou rui ni kumna zauc ta bi ganv khou aniu Christian mei hei Khrista khou lwmloumei guay tei hei Ravguangc hym lungcdauhna lung khang salou e. Ravguangc hym lungcdauh khang Ravguangc na Bible rui na, Ravguangc tuang latkaeng rui na saloumei zaeng khou na aniu guay zauh hei aniu guay zang nuh mak ge twna mei guayna khou rana salou ni pi tuang the. Na first ni khou thu tabui cho tw tei aniu First Corinthians chapter 10 verse 31 khou ni than thiat thena phang e. Apostle Paul tui tuang salou cho. Nangniw tu puni zang puni Ravguangc hym khang lungc o twna salou e. Kumna thu sei aniu guay napzauh tuna zangna bana bammei twna sei nang ai Ravguangc hym khang lungc dina sa. Masei ganv sei ra sa mak khatni nuh e. Ai zauh zang bam se zang bammei tei luai the. Katina zangmei twna ai Ravguangc hym ti chana kalam thu Bible khou zang ba rio tw tuang na de, zang rio twna sa mak ge twna nang ai sa bam khatni nuh e tiki zauh zangmei hei Ravguangc hym aniu tii tang channa bam tuang e twna aniu thaylou khou mi khou ai experience loumei, ai chuloumei thayloumei hei tabui tuang salou bo tw the. Muslim ni great scholar Doctor Zakir Naik pat mak pi hu khou, Zakir Naik khang suang sini tap tamei pu, ningtingmei pu, heimei pu Ahmed Deedat twna sa e. Mi hei Zakir Naik tuang katuang master teacher e. Kumna mi tuang Ahmed Deedat twna samei tuang Bible, Muslim mei tuang scholar pu akhat rui na Christian mei ta mpeyna kamei debate sw bi ganv khou kamei mpeyna malana, pingmei tuang mana, arauhmei tuang mana kamei mpeyna condemn swna sa kan e. Hei nangniw Christian mei guay, nangniw guay Christian mei hei rav kalingmei tuang ravchap ram mak ge twmei nangniw Christian mei zauh zangmei tuang percentage hei kandih kapwm zauc tiu. America khou na sini nangniw tuang percentage hei 40 million hei nangniw heavy drunkard sin e na sa. Heikumhmei tuang lulung zauh zangmei nangniw Christian mei khou buna daina bammei, mi rui nangniw ta dinhmei thu nangniw e Ravguangc ta lwm kalingmei Ravguangc ravchap ram mak ge twmei na, Ahmed Deedat rui na mpeyna ranvna kauna ping tuang makna arauhmei tuang kauna sa kan e. Mi hei kumna sa bi kan khou thu, nangniw Christianmei, aniu Christianmei, zauczangmei hei bammei gay the, zauczangmei hei gay the, aniu percent the, mi tu aniu saram dat mak khe, kap dat mak khe. Muslimmei guay, kamei rui sa ni, aniu Muslimmei guay ta zauc twmei mpeyna strict sw e, charynmei tuang zauc twmei hei zang nuh mak ge. Gay mak ge, zauczangmei mi hei paap e, paap tuang taanv e, paap tuang thiak, karan tuang thiak e twmei mpeyna Muslim guay strict sw twna, Muslim guay aniu Christian kumna zauc ban tu ba zang bana simei tuang percentage hei aniu kum mak ge. Kum di biza karung Muhammad, Ahmed Deedat rui na mpeyna ranvna kauna, araupui tuang mana, pingmei tuang mana sa bammei tei, mi hei asei nang Khrista hym hei lungcdauh na bam de. Asei Muslimmei akhat rui na, Muslimmei rui na, nangniw Christianmei guay zauczang bammei, nangniw Christianmei guay zauczang, zauczangmei nangniw guay percentage gayna bu bammei, nangniw Khrista khou lwmloumei tuang lingna mak khe twna, kaniw rui na mpeyna, bauna tanna kaniw guay sa ngamna sa bammei asei nang ai Christianmei zauczang bammei tuang lulung khou rui ramh sa. Kummei zaeng khou rui asei aniu mei guayna ta kariak na ni pi tuang the. Ravguangc tuang hym lungcdauh o twna salou Bible khou. Mi tuang Ravguangc tuang lat khou saloumei tei, nang ai Ravguangc hym khang lungcdauh khang lung, lungc ni bi zaeng khou rui aniu guay zauc twmei hei aniu zang nak ni na re, zang nuh mak ge twmei kumna mei guayna khou sei salou ni pi tuang the. Kumna padeihmei da khou zauc dat bi kan khou hei, kalam hei Khrista khou aniu Christian khou lwmloumei hei, Khrista tuang thiak lei nzaihna lung khang salou bi zaeng khou aniu guay mi hei aniu zauc hei ni zang nuh mak ge twna aniu guay sa, mei guayna ta kariaklou ni pi tuang the, ranvna sa ni pi tuang the. Tabui zaeng khou rui tu the, aniu Khrista khou lwmloumei guay ta John rui na, Apostle John rui na than tiana sa, First John chapter 2 verse 6 ta salou na, thow puni kamei Khrista khou bam e twna sa puimei tei Khrista kumna lungc ni the twna sa. Mi kiu nang ai, ai Christian the, ai ringh bam laa tangmei ai Khrista khou lungc, ai kathan panty the, ai puan thanmei the, ai Khrista thei leymei the twna nang ai sana bammei akhat sw khwan ni thu Christianmei khat sw thu Khrista thiak aniu Khrista thei aniu tat khang nai e twmei namei guayna khou salou ni tuang the, kalam twmei hei Bible khou tan ti tuang the. Mi khou tabui cho tu the aniu salou khang Khrista hei zauczang mak ge, tu ba zang bana kamei lung mak ge. Mei zaeng rui aniu guay hei Khrista thei lei zaihmei sw khang salou bi zaeng khou rui aniu guay sw ram ni e. Khrista rui tabui tuang taanv mak bo aniu mei kataanv mak khang e. Kamei tabui tuang tu mak bo aniu tu mak khang e. Kalam khou tu Bible khou tian the. Ai kumna sa bam khang masei na, masei na sa khou e, Poubauhmei Jisu Khrista tu zauczang ni ki kana khou sa bammei tuang denomination azuh hei ni naina bam e. Mi khou tabui cho tei, kana khou hei Jisu rui na, wat, dui ti hei zauc ti guatlou kamei tei wine zauc twna sa pi zaeng kamei tei zauc tiki Jisu ni zauczang tiki tina mpeyna sa e. Tiki ku hamh khe aniu thaylou khou, kathuk tei aniu thaylou khou, Poubauhmei Jisu Khrista hei zauczang mak ge. Kalam thu kamei zang nuh mak ge. Kalam thu Leviticus tuang law khou tei than thiak thena aniu phang e. Amuh khat high priest swmei rui na zauczang nuh mak ge, mi hei Ravguangc tuang command, Moses tuang command law than thiak thena phang e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista thu mi tuang Leviticus tuang, Levimei tuang riang tuang amuh khang sung se dai tak tamei tuang amuh akhat high priest e twna aniu thaylou. Kamei zauczang nuh mak ge. Hei na kamei hei Israel khou zauc dungc khou Proverbs ni aniu phang how e, aniu thay e. Israelmei guay guangc akhat, Israelmei guangc akhat sw nimei zauczang nuh mak ge twmei Bible khou than thiak thena phang e. Heikummei ti thu akumhna Poubauhmei Jisu Khrista hei mi tuang kandih khou Israelmei tuang guangc normal, kandih tuang guangc na ramhna kamei hei Messiah, Israelmei tuang guangc, tak tamei tuang guangc, aniu ta thuakloumei Ravguangc, Messiah guangc akhat swna kamei akumhna mi tuang law ta kamei kumna taanc kan ni cho, taanc suai ni cho, Ravguangc, Poubauhmei Jisu Khrista hei zauczang mak ge. Hei na ramhna aniu tabui zaeng khou rui zauczang mak ge twna aniu sa thay tuang tu e thei, mi tuang kaganv khou tei, kana khou na suatmei tuang kaganv khou tei Poubauhmei Jisu Khrista rui na dui tei wine zauc ti guay namei tei, maansei guay, invitees guay rui na guangna zang kamei guay tei zang pian the, maansei kaniw zang pian zang e de, bana khou tei swzin swzanamei tei khou tei latgay lalumei tuang khat sin bam e. Mi tuang kaba tei, mi tuang reason, proof, evidence tei hei, mi tei fermented wine na mak ge. Fermented wine swna zang khwan ni thu bana, zang pianna zangmei tuang zauc thu maansei hei ba pla, ba mana thu taanv pla ge. Bang ngam kani de, kumna zaeng khou na mi tuang kana tuang now suatmei tuang bam khou tei fermented ta mak ge, unfermented grape, drakha tuang fresh juice re twmei na aniu mi tuang khou tei aniu thay. Kaneimei da khou rui na aniu tabui zaeng khou thay na tuang tu the. Judeanmei tuang history khou, Judean custom hei now suatna samei special occasion khou hei fermented tuang wine, oino samei tuang zauc hei khat sin kaniw sinsw mak ge the. Mi tuang now suatna samei ganv thu special fresh grape juice kaniw rui na kasiamhmei chapchaimei Fresh aniu chumna tingthay dui tei bazar khou chaeng tei aniu pana riakna swmei tan swmei tuang thiak tram kaniw tuang. Chap chamei kaniw riakna sim than thiak tana kaniw mi tei kaniw install swna mi tei kaniw sinchuina special fresh grape juice na kasiap makmei tuang mi tei kaniw na suanmei tuang special occasion nang tuang mi tei kaniw sinchu e twna sa. Mi tuang history khou Bible scholar guay ruina, Jew scholar guay ruina sa bammei tuang tei ni zauc pei ganv khou mi tei zauc rap mak ge. Fermented zauc rap mak ge tiki drakha tuang fresh dui e twmei kumna aniu phang hei kumna zaeng khou rui Poubauhmei Jisu Khrista hei zauc zam mak ge. Kamei tumei tuang wine twna samei khou tei aniu thaylou khang fermented rap mak ge, unfermented re twmei aniu thaylou khang kena pui tuang the. Kumna zaeng khou ruina aniu Khrista khou lwmloumei guay thu kathei lay nzaihmei nunc e, kamei tabui tuang tu bo, kamei tabui tuang tu mak bo, kamei tabui tuang sa mak bo, kathei lay nzaih o katuang footstep khou ta ro twna Bible khou Ravguangc tuang lat khou than thiak thena salou e. First Peter chapter 2 verse 21 khou 23 khou ni salou, Philippians chapter 2 tuang verse 5 khou ni salou e. Khrista thei lay nzaihna, Khrista ta luina aniu guay lung ni nai. Peter khou azuh salam di zauc khou, Be holy because I am holy. Ravguangc na salamei, ai nthanbui zaeng na aniu nthan ni nai. Ravguangc guang lak khe mpeyna salamei tu azuh nai. Kummei zaeng khou aniu guay Bible tuang bam khou aniu zauc pui ganv khou Khrista thei lay nzaihmei swna lung ni bi zaeng khou aniu guay Khrista kumna aniu guay zauc hei aniu guay zang lak ni ra ge, zang nuh mak ge twna meic guayna khou karianmei tuang the. Kumna panguhmei nkhamhmei khou tabui zaeng khou aniu Christianmei guay zauc zang lak nina cho tw e thei, aniu chana puna phay, aniu chana puna phay tii sui nimei khwan e thei, aniu guay zauc zang makmei gay e twmei Ravguangc tuang lat khou mi hei kaman swloumei tuang nai the. Kummei zaeng khou ruina asei aniu guay Khrista khou lwmloumei guay hei aniu Khrista tuang hym khou na lung khou na ramh mak ge. Tiki aniu guay aniu chana puna lwmmei khou nsuaimei nunc ta tina phay sui mak khang aniu guay tumei zammei khou nap zauc hei aniu guay zang lak ni tuang e twmei Bible khou than thiak thena aniu ta katiulou bammei salou bammei. Kummei zaeng khou Romans chapter 14 verse 21 khou tei salou than thiak thena salou bammei tei aniu how e. Zauc zangmei ruina aniu tuang chana puna phay tii sui ni tuang khwan e thei ai zang lak e, zang makmei rui gay e twmei Apostle Paul ruina ranvna mi hei lwmloumei guay khou mi salou than thiak thena salou bammei. Kummei zaeng khou ruina aniu guay Christianmei guay lwmloumei, Khrista khou lwmloumei guay hei aniu guay khang na aniu guay lung khang na mak ge. Aram gay, nang ram gay, Khrista ram gay, Christian ramzian asei nang khou akhou naimei tei tumei zangmei khou ruina nganvna aniu guay maansei ganv khat ta tina phay suimei tuang panty khou aniu lung khang hamh mak ge. Tiki aniu tuang riu gaymei tei, Khrista tuang riu gaymei nang khou akhou naimei tei lungclianna gayna gaymei tuang khou zaylou khang e twna sa, aniu ta kaw patloumei tuang e. Bible khou than thiakna phang e. Kummei zaeng khou rui meic guayna khou mi hei kariaklou ni pi tuang the. Nang ai Khrista khou lwmloumei hei nsana khang e, nang rana khang e, arana khang e. Nang ruina e Bible khou thu zauc hei direct zang riu twna salou mak ki, zang ba riu twna salou tuang di ki twna nang ai ning patmei khou ruina nang ai pang sa sana aniu guay mi tei rui sana sw khwan ni the. Mi tuang lat nang lat alat tei samei tu chuna Bible knowledge thay makmei, bumaengh khou suaimei azuh khou thu o chum ni the, oja rui samei chum ni the twna, pastor rui samei chum the, mipu theologian khat rui samei chum ni the ke, Americamei guay tabui tabui hei kumna sa bam guay zauc thu zang riu twna salou mak ge, zang nuh di ke twmei tuang khou mpeyna sa bammei dinc bammei tu chuna na sei Khrista khou lwm suaimei guay tu zang kasina mpeyna taw panty hei zang mutna thei zay bammei azuh nai tuang the, panty zang kasi bammei azuh nai tuang the. Mi hei nang ai chana puna kati phay sui tuang ram mak cho. Tina phay sui nimei tuang khwan e thu nang ai zang bammei rui gay, zang lak ni nai twmei mi hei Bible rui aniu ta ranv katiulou saloumei tuang the. Aniu mei ta aniu thaylou kage nai the. Kummei zaeng khou rui sei meic guayna ta kariaklou nimei tei Bible khou sei zauc zang riu twna direct salou mak ge twna nang ai zang e ta suai the. Kalam thu Bible khou direct saloumei tana asei nang ai hei ningna piuna ta bam khwan the, nang ai Christian sw khang na mak khe. Tabui zaeng khou rui tabui the, Bible khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina direct saloumei tuang mak ge twna Muslim Bible scholar Doctor Zakir Naik ruina challenge swmei tei sei aniu Christianmei kaguay rui aniu thayna bam the. Mi tei katuang question tei aniu meic guayna mundaw ngammei tuang lat mak khe. Kalam thu Bible khou mak khe. Tabui tuang sa bo kamei ruina, nangniw guay Christianmei Bible khou atuang Quran, aniu tuang Quran khou ta ramh mak ge na, aniu tuang Christian Bible khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina ai Ravguangc the, ata kalum tho twmei tuang lat hei direct saloumei tuang lat nai the, ata tilian tichin o. Mi hei nai e tw the ai Christian swmei the. Taremei tuang challenge, open challenge na sa e. Maansei ganv khat sin daw ngam mak ge mei the. Kum Kummei tiki Bible khou direct mak ge tw bammei na, Poubauhmei Jisu Khrista hei Ravguangc Nac Mpouh e, kamei Messiah e, kamei hei Alpha Omega, aniu Bible khou hei than thiak thena kamei Ravguangc Nac Mpouh e. Aniu tu guloumei Messiah e twmei aniu thay. Kummei zaeng sa aniu Khrista khou lwmloumei, asei kathanmei panty, ringcsuangmei tuang panty, Ravguangc ta aniu guay asei Khrista bang khou rui na aniu guay tingsaengzaeng ringh bam hei laatowna aniu guay bam bam tuang e. Direct saloumei tuang lat tana aniu phu the, asei aniu Christian sw khang ram mak ge, Khrista ta aniu lwm khang ram mak ge. Hei na ram mak ge, Bible khou tabui tuang direct salou makmei tuang nai so aniu mei tini zauc pui ganv khou hei drugs tu riu twna salou mak ge, Bible khou direct aniu Bible khou ni ram mak ge. Hei na ram mana Bible khou drugs na ram mana Bible khou Christmas hei aniu celebrate swlou twna saloumei tuang mak ge. Palm Sunday, Easter Sunday, aniu guay Bible khou tabui tuang aniu mei ta nga khang sa direct salou tuang mak ge. Heikummei tuang guay ta aniu zauc the, Christian sw khang ram mak ge tiki aniu zauc pui ganv khou Christmas hei sw riu twna samei tei Khrista hei puan e, Bible khou aniu than thiak thena the. Khrista hei aniu khang rui na guang pualouna, theilouna, theimei ta nganv ringcthau dat kan e, Bible khou than thiak thena nai. Kummei zaeng khou rui na Bible khou direct salou mak ge, sa nuh mak ge tw bam sini Bible rui na tabui tuang zauc zangmei ta tabui tuang against sw warn sw bam chomei ta asei aniu thay ge nai. Nang ai tuang, atuang ai ningmei na ram thay khou rui sana samei tei aniu guay preaching swna aniu piuna aniu tat keyna bam khwan the. Nang ai Ravguangc hym tina lungc tang chatna bammei, aniu Christianmei Ravguangc ta lwmmei khou nsuammei azuh guay ta aniu tina phay suina lungc bammei ta Ravguangc hym tina lungc tang chat bammei azuh aniu panty khou aniu guay, nang pang khou rui akhou rui na Rav ta thay makmei tuang ramhmei thei, Ravguangc khou lwm suaimei nunc mpeyna sw simei azuh, Ravguangc hym ti tang chatna lungc nimei tu, Christian panty lungc ama nimei tu, napu lungc tang lana zauc zangna panty dui kamei azuh nai ra bam the. Mi tuang lulung tei sa nang ai ti lungclou makna Bible khou saloumei hei zauc twmei hei gay mak ding e, mi hei zauc nuh mak ge twmei tei asei mi khou tei aniu kathay nthu lana kathay lana aniu guay Ravguangc hym khou lungcdauhmei tuang panty khou lungc khou twmei sa mi guayna kariak mak the. Ravguangc tuang siam kinglou bammei swlou bammei guay khou buna gayna tiiloumei sw puni tho. Thuanc ku the.